İzmit Hacı Kasım Caddesi'nden Çarşı Merkezi istikametinde seyir halindeyken direksiyon hakimiyetini kaybeden, ismi öğrenilemeyen bir bayan sürücünün kullandığı özel otomobil, yoldan çıkarak Oğuz İş Merkezi yanındaki apartman girişi ana bina doğalgaz boru hattına çarptı. Dikkatli bir vatandaşın doğalgaz boru hattının giriş vanasını kapatması son anda olası bir felaketi önledi. Aynı binada esnaf olan vatandaş TV41 kameralarına olayı anlattı. Şurada bir araba vardı. Az önce otoparka çekti arabayı. Muhtemelen ondan kaçayım derken direksiyonu fazla kırdı. Muhtemelen de süratli geliyor. Olay yerine gelen sağlık ekibinin ambulansına bindirilen bayan sürücü ve yolcu olarak bulunan küçük çocuğa olay yerinde ilk müdahale yapıldı. Ardından küçük çocuk hafif yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. İzgaz teknik ekibi ve polis olay yerine gelerek gerekli çalışmalara başladı.